Damtek maw? Zomi Innkuan USA in kum siamin Zomi madawkte pahtawina tawmta kinei in, tukum zong Zomi Person of the Year cih pahtawina khat kipiakhia ding hi. Hih award in kuate pahtawi nuam hiam cih leh, a khatna ah Zomite ading nuntakna hoihzawk nading a semte, tua banah a nasepna uh a gah zong a kimu theite hi ding hi. Tun kuaten ngah thei in koidan kiteel ding cih ensuk ni. A masa in hih award a ngah thei pen Zomi mimal khat hi thei in, kipawlna khat zong hi thei hi. A nasep huam pen minam le gamvai hi thei in, upna bulphuh nasem zong hi thei hi. Gentehna, biakna lam a semte, tua banah siamna tuamtuam tawh zong kisaite zong kingah hi. Gentehna, sport lam le music lam zong hi thei hi. A hun in ah 2010 pan 2019 kikal tuma kum 10 sung sepkhiatnate huam ding hi. Koidana mite ahih kei leh kipawlnate hi ding hiam cih leh, mipite ading kipumpiakna nei-in sepzawh bawlzawhna a nei, tua banah mipi huzapzawhna le tangpi tangtate i theihte hi ding hi. Tua ahih manin hih dan tawh kituak mimal khat ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh na theih leh March 31 ni-in email tksuanpi@gmail.com ahih kei leh WhatsApp le Viber phone number 615-715-5147 ah form fill up sa kikhak thei ding hi. Dotnop tuamtuam om le zong hih tungtawnin kidong thei ding hi. Zomi khempeuh in nominate ciat ni. Zomi Person of the Year pen koici kiteel ding hiam cih leh March kha bei ciang nomination vai kizo ding hi. Tua khit April kha sungin tua nominee i ngah teng nam nihin kivote ding hi. A masa in mipite tel theih ding online poll kibawl ding a, tua banah ZIUSA board te in zong vote khiatna na nei ding uh hi. Online vote a lang le ZIUSA board te i vote a lang tuak kila ding hi. Kuan ngah hiam cih pen June kha ni 10 ni a nunung penin hong kipulak khia ding hi. A tawpna ah hih pahtawina pen tukum Zomi Khawmpi ah kipiakhia ding hi. A tomin genkikna ong nei ning. Zomi Person of the Year cih award tawh Zomi mimal khat ahih kei leh kipawlna khat pahtawina kinei nuam. Tua pen Zomite nuntakna hoihzawk nading nasemte hi ding hi. Tua nasepna ah kipumpiak zawhna le sepzawhna a neite, tua banah tangpi tangtate i theih le mipite huzap zote hi ding hi. Mipite in i sep dingin ah March kha bei ma-in nomination te khak ding le April kha sungah online poll a om ciang vote i piak ciat ding ong hi ding hi. I vekpi-in hanciam ciat ni. Lungdam.